Intsholongwane ye-corona sele isube imiphefumlo yabasebenzi ababini basepalamente. Esesibini siquka igosa elijongene namaphulo kwi-ofisi yosekela mbhexeshi wepalamente uMnumzana Letshisa Zinodi kwakunye nomkhuseli wenkokheli ye-PAC uMnumzana Mzwanele Nyonzo. Bobabini babasebenzi babhengezwe njengabasweleke yile ntsholongwane kule veki. U-Amos Komeni nomncedisi Gwanya bahlaselwe yile ntsholongwane ngexa amanani abantu abasulelekayo esiya ngokwanda. Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uthi inani labantu asebesulelekile yi-5,647 ngexa i-103 sele ibulewe ngulo bhubhane. Namhlanje ipalamente ivakalise umothuko ngosweleka kukaKomeni. It is never easy when this kind of disease is closer to home. Everyone sincerely hoped that Bra A, as he was fondly known, will conquer and recover from this infection. And therefore the presiding officers have wished the family strength during this time. Ngakwela icala i-PAC icaphuke iqhuma umsindo lo kaGwanya nobe kuthiwe akanayo le ntsholongwane esisibhedlele salapha eKapa ubhubhe nje emva koko. Sikholelwa ukuba le kukungakhathali kwaye kukudelela okungapha kokuqonda. Sinemibuzo ke sifuna uqondo bakwenzeke kanjani ukuba umzimba kaDedi ukhululelwe ifamily. Kwenzeke kanjani uba ifamily ixelele uba mayihambe yosebenzisa eyayo imoshwari. Kutheni lento bengakhange babaxelele into ba uDedi uteste positive? Kutheni bebaxelela xa sekufuneka bengcwabile? uGwanya ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje ngexa kungekacaci ukuba uKomeni uza kufihlwa nini na. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.